Ọkùnrin ta lélẹ̀, ta lélẹ̀, ìgbà tí bá ti wà lórí ìta alábẹ́tẹ̀ mi, tí bá fẹ́ máa jayé mi ti pẹ̀lú jumbo mi tí mo ti wà, tí mo ti fẹ́ máa wọ Prada, ìgbà ilẹ̀ máa pè, kí ló dé, kí ló dé, kí lẹ fẹ́? Ah! Akika, Akika. You be mumu. Akika, Americana. How you dey be now? How your side? I see the money wey you send, I see am. You send 2,000 dollars. I see am na. Na, which time you dey come? Next week. Wo, if you see wetin I don do for that, I buy land like 2 acres. Mansion, if you see the mansion, e dey okay well well. I don tie from bus stop reach your house, I put interlock, I put street light, I mount bouncer from junction reach your house. Mikano generator na im dey that area, none of them get gen. No call my friend, you go see. Akeka, Akeka, do something for me o, you still dey owe me o. The bricklayer, the bricklayer, they still need money. Oya, no one. Elebere, elebere. Elebere, elebere. Wetin you, I like, hey, no dey smoke near me. Because of you, where I stay, just see, you don smoke. No wahala. You don smoke where I stay. No wahala, I don hear you. Ah. Make you waka, come show me. Time no dey now. Na this road na you dey go now. See, I don tire. I try, I try for you, eh? If you see wetin all this Omonile, I no know wetin dem dey call am for English. Omonile, wetin dey use my eye dey do? See, see, make I tell you. E get one thing wey you tell me for phone last 2 weeks wey I call you. Na. You tell me say you tie this road from bus stop, you tie am enter my house. Na. As I don dey waka, see, see, okay, see, see dust. See dust. Akeka, no be so. Make I clear you. You know say, you see this place as e be like this, before before na potopoto. Na me carry 2,000 dollars give caterpillar people. If dem no do am like this, you no fit waka pass here na. Make we dey go. I dey no be say as you dey give me money, I no. Remember say I give you 10,000 dollars. I remember. Remember? I remember. Last week I still give you extra 10,000 dollars. Remember, making na for workmanship na. You be mumu. 20,000 dollars. You think say you dey wise? How much e go be? E don pass 1 million. I sha dey collect am. You sha dey collect am. No be say I dey collect am. As I dey give workers. Okay, you dey give workers. I no be say if you reach my house now, you no fit use television. I dey there for you. I dey do everything for you. Oya, come, come, make we dey waka, I dey with you. See, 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 these people na me do fence. Before before, dem go come comot for this, I come shit for your mansion. Na me come mount fence when you send that 5,000 dollars. Na me come do fence so that dem no go fit fly. Na you do fence. See, light, e no enter this place before. Na because of you, I go NEPA office for Okitipupa. I run pole from Okitipupa. Na you do NEPA, na you, na me, na you. Government no. Na you. Akeka, no worry. Come show my house. I no get, come show my house. See, see, see my clothes, see my dressing. You don do this shit for where I come. You don do shit. No wahala. You don do shit. Come show my house. This, go, Akeka, this place before na water, you go dey enter water. I don't wanna hear shit. Na me do everything. I don't. E shock you. I don't want to hear shit. Only how many years did I spend? How many years did I spend? Akeka, I dey work. Only 2 years I spend. I gave you. Come and show my house. Come and show my house. I don't have time for shit. You still dey owe me money o. Come and show my house. Money is no problem. I remember how much I don spend, close to 30,000 dollars. I gave, wey I give to you. You just did it anyhow. 30,000 dollars. Come and show my house. I don't have, no, I don't have your time. Wait, where you dey go? No, I don't have, come and show my house. No be so. Na this place, see. Ah, where you dey go since? You just dey go, dey go like say. Yeah. Na your house, na your mansion be this na. Yeah, I no try. Come, come, come and feel at home. Come enter. See, last 2 weeks wey you send me 5,000 dollars, this place na fence I wan do, but the bricklayer dem dey do yamayama. I come say, make you know say you be my blood, I no fit do you bad thing, eh? Anything wey I dey do you, make God judge me if I do you bad thing, eh? Na me mount all this kpako here. Jumbo. Eh? Cool down, cool down. I remember I sent you close to 30,000 dollars. Minus some of the stuff that I sent you. Minus. E never reach o. All these people wey dey fetch water give bricklayer, you wan give them like 2,000, 5,000 dollars, you never pay them. Jumbo, I want you to show me my house. I don't have time. See, Africa, na your farm, na your house be this. Na im be this. Ah. Jumbo! E shock you. 30,000 dollars. Na my house be this. Shey I no try ni? Na like 3 acres na im dey. You know how much dem dey sell 1 acre? 10, 10,000 dollars. Jumbo, you get. No be cassava be this? Na me plant am na. If you comot all this cassava now, go sell am, go use am do garri, you know how much you go make? Jumbo. Una dey chop garri for California. Jumbo. Shey I no try? I no wetin I spend, Jumbo. I try for Akika. You try for me, Akika. Why you dey do like say I do you bad like this? Jumbo. One more, one more.